U ovom videu delim sa vama primere koje možete da vežbate kada se G u švedskom izgovara kao G, a kada se izgovara kao J. G se izgovara kao G iza vokala A, O, A sa krugom, odnosno O, U, a kada iza njega slede I, E, I, odnosno Y, izgovara se kao J. Evo primjera prvo za glas, odnosno slovo G, kada se izgovara kao G. En gata går, ett golv, en gurka. Sada prelazimo na J. Ger, Sverige, gift, gärna, ett gym, gör.